Hwnkhe bo Sonibarni nungni watwi swkango no koi thangmani. Koita digi rok no samaya. Hwnkhe hwnkhlai rwtulaikha. Miya to se rwtuliya, mane bwrang thang tongkha, khobole lainai ejang ejang kwrwi. Kwrwi hwnkhe hwnkhlai tini khlai pura borok thungwi rwtulaikha. Tei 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 maya. Mai chalai rakha, mai twi chawi erpore abar ejang gona nairwkha kaisa, gona nairwgwi sakokha. Ejang bang spuk. Hwnkhe phone khlai khlai phaikha chwng. Phone khlai phaima pore o haduk bo khlai ring pungmani khnakha mobile ni. Ring pungmani khnakha hwnkhlai erpore khlai nokhoklai phaikha. Nokhoklai phai iruk phai abar phone khlaikha. Phone khlai khlai oro mobile. Mobile nukha hwnkhlai borok wngkok nungya. Ejang ejang char digi mane twi nailekha, nailekha hwnkhe yakung khungnwi yakha khe nukha. Kotro to obolai bulai bulai be bulai habo se wngya. Bola se wngya. Be chwng to bo ejang phaimani bo siya hwnkhlai ba. Gona pora nai phi hinse aphuru se siye philai philai nai ya. Soi sat jona bo. Hwnkhe kore khe nukha bini, nukha hwnkhe khobok phai ya kono. Bo yang phaimani sabo saiman? Yo samaya abo. Bini bihik tamo sa? Bihik khe aidrogo bazar thang paiya. Phung aidrogo. Hwnkhe kiyobo samaya emne se mar tulai sio. Bini bwsarok le? Bwsa koijon tong? Family koijon tong? Bwsa dui jona tongo. Chwla. Bwsarok tamo sa? O bwsarok no sao. Koita somoy ongkhor thangmani bo? Koita somoy ongkhor? Watwi swkang hwnkhe obo koita digi rok wngkha sai manliya hwnwi se. Watwi swkang lai, chwngbo bazar 7ta digi rok nai. Phungni 7ta. Phungni 7ta digi rok da. Rol gongsa bai phi. Hai. Ar to kuno saimaya obo. Ejang thangkha ang bo saimaya jeba ejang phai phaijak. Ang to sao. Hwnkhe ang khlai chwng bai bono asta dunia guri khai rutulai khabli malaiya. Khe pore tini sari khe abar gona nairwkha, naimani pore khlai ejang hi sajaka, dati kwchang hi, erpore khe rwkhlai phaikha chwng ejang. সন্ধ্যা 5টা নাগাদ আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন পাওয়া গেছে যে রণসাইপাড়া জঙ্গলে একটা লেকের কিনারে একটা ডেড বডি পাওয়া গেছে। এরপরে আমরা আইলাম, আইসা সেটা ওর ভাইয়ে যা বক্তব্য, ওর ভাইয়ে কইলো যে গেছে শনিবারে, শনিবার থেকে হেরে খুঁজে পাওয়া যেতেছে না, মাছ ধরতে পাইছিল। তো গেছে কালকে অর্থাৎ 7 তারিখ সোমবারে এর ওই একটা লেকের কিনারে একটা ব্যাগ পাওয়া গেছে, জুতা পাওয়া গেছে। তো তারা এখানে সার্চ করছে, সার্চ করে সেটা দেখছে যে মাটির নিচে চাপা পড়ে রয়েছে, তারা ভাইরে আইডেন্টিফিকেশন করছে। তারপরে আমরা সবাই মিল্লা এক্সিকিউটিভ ম্যাজিস্ট্রেটের সামনে আমরা বডি রিকভার করা হয়েছে এখান থেকে, তারাও আইডেন্টিফাই করছে, তারপরে কুলাই হাসপাতালে আনা হয়েছে। আজকে পোস্টমর্টম হয়েছে ওখানে। নেক্সট আমরা একটা এই অনুসারে আমরা একটা 174 সেকশন দিয়ে একটা কেস লওয়া হয়েছে, যেটা তদন্ত চলছে। আমাদের যেটা ধারণা প্রাথমিকভাবে যে মাটিতে চাপা পড়ে, বেশি বৃষ্টির কারণে মাটিতে চাপা পড়ছে।